Yes, production channel subscribe kali. Tei bell icon na sini di ketal video nanya ibade. Subama tongke kai torbonono subana buino hamzak ma tongke kai torbonono hamzak na buino khairok ma tongke kai torbonono khairok na Norma tongke kai torbonono rena Jisu sawahai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta manggala Jisu sawahai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta manggala borok ni man thai kurui kha borok ni soka Kurika borok ne man thai kurika borok ni sokat bokurika buino subama tongke kai torbonono subana buino hamzak ma tongke kai torbonono hamzak na buino khairok ma tongke kai torbonono khairok na buino rma tongke kai torbonono rena Jisu sawahai